Tsawra hkungga ai lawa ginwang na, buga hpung masha kanu kawa ni hpang de, online mungga hku Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun na hkawhkang lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Ngai gaw Ani Sagan Buga Hpung a hpung woi Sara Kam Awng re. Dai ni, anhte ni shani shagu na asak hkrung ai lam ni hta, yak hkak ai aten ni hkrum yang, Karai Kasang hpe mu mayu hkrum mayu wa ga ai re. Rai timung, anhte ra ahku, anhte amyi ana hte n mu lu, n hkrum lu, n na lu wa jang, anhte ung ang wa ai. Rai timung, Karai Kasang hte matut mahkai na matu anhte hpe shaman jaw ya ai, ndai arai lam ni hpe, arung arai hpe anhte gaw jaw hkra, matut mahkai arai ni hpe n chye jai lang majaw rai nga ai hpe mung ya hpang de gaw dum wa ai re. Anhte hkumhkrang kaw nna, na gaw nsen hpe madat nna na la na matu, myi gaw mu na yu la na matu ni re, n-gup gaw lusha sha na matu re hte maren, ladi gaw nsa sa na matu re. Re majaw gaw, n-gup hku madat lu n re zawn, amyi hku mung lusha lu sha ai n re. Shi hte shi jaw ang ai daw shan ni hpe gaw jaw ang hku jai lang ra nga ai hpe mung anhte ni chye ga ai. Dai hte maren Karai Kasang hpe mu lu chye lu na matu hte matut mahkai lu na matu gaw, anhte hpe wenyi ngu ai bang da ya ai hpe anhte chye ga ai. Dai wenyi hte sha Karai Kasang a nsen ni, Karai Kasang a lam ni hpe chye lu na lu na matu, Karai Kasang san san alak mi jaw da ai, anhte a daw shan ni rai nga ai hpe chye ga ai. Matut mahkai na matu anhte kaw wenyi ngu ai nga ai hte, Yesu nan tsun ai, shi gaw wenyi re. Shi hpe nawku ai ni gaw wenyi hta mung, tengman ai hta mung nawku lu na re, nga na Yesu tsun ai. Karai Kasang gaw wenyi re, wenyi gaw wenyi shada she matut mahkai nga lu na re, nga na Karai Kasang tsun nga ai re. Rai gaw, ndai wenyi sha pyi, wenyi san san hte n mai ai, dai kaw mung makam masham mung ahkyak nga ai. Kamsham myit n rawng yang gaw, Karai Kasang a man hta sharawng awng ai n hkrum na re, shi a man e sharawng awng ai n hkrum lu na re, kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai mung, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai hpe mung kamsham lu na ra ai, nga na, anhte Hebre daw kaba 11:6 hta mung tsun da ai re. Rai majaw ya gaw, anhte Karai Kasang hpe ndai wenyi hte chyu sha makam masham hte kapyaw nna, anhte gaw ayan n-gun la nga ai. Dai rai timung, shinggyim masha re majaw, kalang lang ung ang wa ai re yang, anhte ni gaw ndai lam ni hte pai pai, ndai lam ni hte pai myit n-gun la nna, anhte ni gaw Karai Kasang a makam hpe shajat ra ai lam ni re. Yesu Hkristu a hkye la hkrang la ai lam ni hta, shi Yesu gaw, Hkristu hku na yu hkrat wa na kaw, amyu lakung langai mi ra n kaw Karai Kasang lata la ai gaw Israela re, kaji dik htum, n law dik htum, amyu ni rai ga ai, baw ja du ja ai amyu ni rai ga ai. Rai timung, lam shagu hta ning tawn ai, ndai amyu ni she lam n la lachyum n pru yang gaw, Karai Kasang a hpung shingkang n lu dan dawng na, shi a lam ni hpe pyi kadai myit shang sha na n re. Ya, rai timung, dai ni na, anhte Israela amyu ni gaw, mungkan hta, mung masa, sut masa, hpyen masa, kaw na hkawt lam amyu myu hta, machye machyang dinghpring ni kaw hku na hkawt lam shagu hta, mu mada hku na mung, mu mada hku na mung, shanhte shanglawm woi awn nga ai ni amyu ni re ai hpe mung, dai ni anhte chye lu ga ai. Bai na gaw, ndai amyu ni gaw grai ning tawn ai majaw, lu su ai majaw, masha ni gaw n yu ra ai, n chyu n dawng ai hkrum sha ai ni law law mung, shanhte hkam la, hkam sha lu ai, prat ban hte ban, amyu kaba ni gaw, shanhte hpe masing jahkrat na pyi, htum hkra, sai hkra, sat shamyit ai lam ni galaw wa ai ni hpe mung, anhte gaw Chyum labau hku na mung chye ga ai. Babulon ni, Ashuri, Ijip, Roma, ndai lam ni gaw nau na sai, lai wa sai ten hta nau na sai, n kam lu ai nga tsun yang, anhte a hte ni dik htum, Saban hku ni ngu ai aten ni nambat lahkawng majan gaw, Jaman Hitler ni gaw, mungdan asuya ni hku na masing jahkrat na wan 67 hku na ndai amyu ni hpe lahkawn sat kau ai lam ni hpe anhte myi hte jaw, anhte ni hkum hkrum ta tut, labau hta mu lu nga ai re. Re majaw gaw, ndai amyu ni gaw bai na, ndai amyu ni hta seng na Yerusalem mare ngu ai mung, kaga shi hte hkyip pyai ngu ai paw pru wa ai amyu Ashuri, ndai Ijip, Babulon, dai baw myu htingbut htingra dingsa ni hpe mu mayu jang gaw, ka gaw pe 30 htu na she tam la ra ai re. Rai timung, Yerusalem mare gaw dai ni ten du hkra ga ntsa kaw masha hte wu wu di di hte yawng a gumhkawng ai, anhte a mungkan hta na myu kaba langai mi, mare kaba langai mi hku na nan dan dawng nga ai hpe mung, mauhpa hku na dai ni ten du hkra naw anhte ni mu lu nga ai re. Bai na gaw, chyum masa kaw na Karai Kasang gaw shi amyu masha ni hpe, kamsham ai ni hpe ga madat jang makawp maga ai, dai bai shanhte amyu masha ni maga de na shang lawm gasat ya lu ai lam ni ngu ai Chyum laika gaw grai lawm ai. Abraham a mayam, 38 hte hkawhkam kaba manga a hpyen luksuk kaba ni hpe gasat dang kau ai lam ni, Gideon marai 30 hte sha hpyen laba hpe gasat dang kau lu ai ni ngu gaw, maumwi hku na sha n kam ai hku na maumwi zawn nawn yang, dai ni anhte naw dep nga ai Saban 20 ning a 1000 ndai daw de, nambat 2 majan a ndai daw de, 1660 hte 70 hkan na, Arab Israel majan ni hpe anhte ni gaw bai kayin yu lu ai, nambat 2 majan hta na grau na laknak kaw na hkawt grai hkrak ai hte gasat hkat ai, Arab mungdaw ni 20 daram hte Israela amyu Israel mungdan kaji hpe chyawm gasat ai, kalang sha gasat na Israel dang ai n re, lahkawng masum lang gasat timung Israel chyu sha bai dang ai lam ni, ndai lam ni gaw mauhpa re. Rai majaw gaw, Karai Kasang nan gasat karum ai lam ni hpe mung anhte ni mu nga ai. Dai Chyum labau laika kaw, hkawhkam labau lahkawng ngu ai hkawhkam labau laika, daw kaba 6, 24 kaw, Suri hkawhkam Ben-hadad gaw, Shamari mare kaw sa wang gasat ai ten ni hta mung, ndai Chyum laika kaw ndai hku lawm ai, shana nan hpyen leng ngoi ai nsen ni, gumra ngoi ai nsen ni, wunawng wuwa nsen kaba ni hte shawu ngoi nna, jahkrit jahprawng kau ai lam ni, ndai ni mauhpa lam ni re. Bai na ndai, dai hkawhkam labau, hkawhkam laika, dai lahkawng ngu ai hkawhkam laika daw kaba 18, kaji 13 kaw na 19, daw kaba 19, dai laman kawn mung lawm nga ai. Yuda hkawhkam Hezekia a ten ni hta, Asuri hkawhkam Sennakerib, dai gaw, shanhte a ndai Yuda myu mare punghku kaw wa wang na gasat nga ai ten ni hta, Hezeki hkawhkam wa gaw shi a masha ni hpe, hkum hkrit u, Karai Kasang anhte hpe bau na re, Yerusalem Asuri lata kaw n du na re, ngu ai, n-gun jaw ai, Karai Kasang hpe hpa na matu tsun dan ai lam ni hpe hpyen ni na ai re majaw gaw, dai ni gaw Yehowa hpe teng sha, Yehowa anhte hpe teng sha hkye moi la na re, Yehowa anhte hpe bau na re ngu na ndai kamhpa shangun ai lam ni hpe nanhte hkum madat u. Hkum madat u, mung shagu na hpara ni hta gara mahtang tinang a mung hpe nye a lata kaw na hkye la lu ai i? Ngai she yawng kaw kahtum kadaw de agrawp na yawng hpe zing la ai she re nga na, grai grang dagak ai hku, Karai Kasang a man hta, shawa a man hta, dai shi tsun reng ai re ai majaw gaw, dai shana nan Asuri hpyen la ni, sen mi e mun masat 5000 hpe mauhpa hku lamu kasa langai mi sa sat kau ai, nga ai lam ni hpe mung anhte hti lu ai zawn, dai grang dagrak hte Karai Kasang hpe n kam yang n kam ai hku a kasi nga, grang dagrak ai hte roi n ra sun wa ai, dai hkawhkam wa hpe mung, shi mare buga de bai wa ai kaw pyi, shi hpe shagrau ai, shi hpa nga ai, shi nawku nga ai, shi a hpara man hta shi nawku nga ai ten, shi a kraw hkrat kasha langai pyi n re, lahkawng yan kasha majing nan, bawng la na shi hpe dai nawku nga ai, shi hpara hpe naw nga ai ten kaw kahtam sat kau ai hpe, anhte ni mu lu hti lu ga ai, grai hkrit hpa re, n kam yang mung n kam ai hku a kasi sha nga, roi n ra hte n kam n sham ai hte, majoi mi dai hku n mai tsun ai gaw, mauhpa dagam dala hkrit hpa re, shi a hpara a man hta shi kasha lahkawng nan shi hpe sat kau ai lam ni, ndai baw lam ni hpe mu ai re majaw gaw, anhte ni a shaman chyeju, manggala kaja ai lam hte shaman manggala ya ai lam ni, akyu kaba ai lam ni, dagam dala hkrum yang grai hkrit ra ai lam ni hpe anhte ni chye lu ga ai re majaw gaw, dai ni anhte Karai Kasang teng sha nga ai hte, anhte ni gaw jaw ai hku Karai Kasang hpe wenyi hte mung tengman ai hku mung nawku sa wa ga. Yesu ten ni hta, num ni gaw shanhte a ma ni hpe woi sa wa nna, Yesu a lata mara nna kyu hpyi shaman manggala hkam mayu na, dai num ni grai kashu kasha ni hte woi sa kyin wa ai ten ni hta, Yesu a sape ni hku na gaw, Yesu hpe tau na gawng run na gaw yawng dai ni hpe shachyut ai ten hta Yesu mu la na bai shaga la ai. Bai shaga la na dai ma ni yawng hpe ta mara kyu hpyi shaman manggala ya ai re, dai ni hpe anhte ni mu lu ga ai. Re majaw gaw, Karai Kasang mungkan ga hpe hpan ai ten ni hta, shi n-gup ga hte sha, byin wa u nga jang byin wa, hpa n nga kaw na byin wa ai, pru wa ai, tu wa ai, kaja wa ai, htoi wa ai, leng wa ai. Dai zawn zawn, Yesu maihpang hpun hpe dagam yang, dagam kau ai hte maren hkraw hkun si mat wa ai re. Re majaw gaw, anhte shaman ya ai, manggala ai, Karai Kasang a shaman ya manggala ai lam mahkra gaw, n nga kaw na nga wa ai, kaja wa ai, kaba wa ai. Dai baw re majaw gaw, dai ni anhte ni a, ning rai nna, yak hkak ai aten ni hta mung, tinggyeng hku nna, dinghkrai hku nna mung, Karai Kasang a man hta chyoi pra ai wenyi a kaw, anhte kaw akyu hpyi shaman manggala hkam la ai zawn, anhte ni wuhpung hpawng hku nna mung, nawku ai lam ni kaw na mung seng ang ai, magam gun ni, nchyang mayang ni, Karai Kasang san da ai ni hte rau Karai Kasang hpe nawku let shanhte a shaman manggala ni hpe anhte hkam la yang, kaja wa na kumla masa hkyep mi n nga timung, nga wa ai, kaja wa ai, sawm wa ai, hkrak wa ai, dai baw ni chyeju ni rai wa ai, re majaw gaw, n kam yang, n kam ai ni mung, n kam ai hku a kasi nga, dagam dala hkrum na hku n mai nga ai. Karai Kasang gaw teng sha re ai, kamsham ai myit mada ai ni hpe galoi kaya n jahkrum ai hte maren, shi a hpung shingkang gaw shadan shadau nga ai, ngu nna, Chyum laika hku na mung, labau hku na mung, anhte gaw adan leng nga nga ai, re majaw gaw, hpa lam hta mung myit hkrup, myit n ru, myit n sang, anhte gaw shi hpe nawku daw jau let, shi kaw, anhte ni gaw ayan chyeju shakawn sit shang na matu, anhte ni gaw sut la nga ai, ngu na, ndai mungga hpe ndai kaw hpungdim ai, chyeju ba sai.